amaliza school nchito siku bezeka yani. Na also ama business, ma business awa apodera. Akmaka oda zilo mjengo kwela kwa mbili. Pamila Malawi alile inalama. Muna maurika kwela, mufula, ndiambe, kimanga, chakuja, chapala, chokwela, chini chose, chakwana mbingani. Iliyo mukafotele ma candidates IUTM. Mukafotele inenga ni president. President wa IUTM akale president wa siku na 16 September. Mukafotele masharo MP maona power. Atakale ma MP ma members of parliament. Kunyumba Israel Savage tikawamboma IUTM. Tikawamboma joyamba. Tizaji kazi kitajuma jatiko la Malawi chikaleso nchimake. Monga ena nanda kila nchioni malema pingo. Ngati kuwa waza churuma. Nabila nchino dapita. Ngati kapa na walize banki ya Malawi. Akula UTM tilinduka daulo. Woziwa mene chuma jatiko la Malawi. Tinga jikazi gineseso mmaomache. Chotero ifedika wamboma UTM. Nchito yatio yamba. Ndikukazi gitaso chuma. Pano makoso wa ambili ama lila 300 milioni kwa acha 500 milioni kwa acha ndalama zivele zili zochepa sangate kupangira jituko kina chili chose cha Madera kwa ife tikawamboma pa 16 September konsolo ili yonse kupatikiza konsolo ya Malaka tizaipata 100 bilioni kwa acha chaka ndi chaka. Ndiendi ndalama imenei. Ndi ndalama imenei. Ndi ndalama imenei. Ndiye kuda konsolo ya Malaka kumene kulide miselu ya pula ngati wabwera kuno kwana ndumbo agogo ndi ndalama imene ise umene uja udzayikidwa pula kumene kulibe madzi monga madadaulira a Shadow MP ndi ndalama imeneyi ndiye kuti Abalaka akonsolo Abalaka adzabwereza mapaipi ya madzi kuno kumene kulibe malaini amagetsi ma transformers anapya ndi ndalama imeneyi aonetsetsa kuti konse kulibe magetsi kupite magetsi kulibe madzi kupite madzi kumene kuli masukulu onse akonzede bwinobwino akhale ndi zipangizo zoyenera kumene kuli zipatala kaya zazing'ono za maboma zinazo konseko kuzipatalako azikonze zipatala zikhale zabwino kumkhaleso mankhwala muzipatala zili zonse chotero ife IUTM tikawamboma chachiwiri tidzapanga ife ndikuonetsetsa kuti konsolo ili
yonse ya dziko lino ikupatsidwa 100 billion kwacha ndalama za chitukuko zopititsira ntchito maphunziro, zopititsira ntchito za umoyo, zokonza misewu, zokonza za madzi, za magetsi, kuti umoyo wa anthu ukhale wabwino. Komanso ndalamazo zikabwera ku konsolo ndiye kuti ma contractors onse, ma suppliers onse achokera pa konsolo pamene paja, ndiye kuti ndalama money circulation zizidzatungulira kwambiri pakati pa anthu onse amene adzagwira ntchito za ku konsolo zimene adzawapatse aku konsolo. Chachitatu, ife UGM tikalowa mboma, chachitatu chimene zapanga ife ndikuyika 500 billion kwacha chaka ndi chaka mu ntchito za ulimi. Ndicholinga tidzakonze kuti fetereza adzatsike mtengo asazadutse 50,000 kwacha iya. Komanso ndalama ina tidzayike ku ulimi wa mthirira, tidzalimbikitse ulimi wa mthirira. Agogo amanena za mtsinje wa kuno, pali madzi osiyanasiyana amene tingathe kugwiritsa ntchito kulimbikitsa ulimi wa mthirira. Chotero ndi 500 billion kwacha imeneyi ife UGM tidzalimbikitsa ulimi wa mthirira kuphatikiza kuno kuna ndumbo, kuti anthu adzilima kawiri kapena katatu. Ndiye fetereza akadzatsika mtengo talimbikitsa ulimi wa mthirira, tikudima kawiri ndi katatu, tidzayamba kudya katatu. Ngokwe zidabwera mu nthawi ya malemu a bingu zija, ngokwe zibwereranso m'midzi yathu, tidzakhala chakudya chokwanira. Komanso kuno kuna ndumbo kubalaka timalima mpunga, timalima tonje, timalima ntedza, timalima zosiyanasiyana. Chotero ife UGM cha namba 4 tidzayika 500 billion kwacha mu ntchito za mapakitare, kuti chilichonse tikulima kumunda tisanachigulitse azibwera anthu akupakitare kudzatigula zinthu zija. Kaya ndi tonje, amajinales atigule tonje lathu lija likhale ku jinale, likachoka ku jinale lipite ku factory yopanga nsalu, akaumba nsaluzo zipite ku factory yopanga zovala. Kaya mauniform achipani ngati UGM, kaya ndi mauniform ana sukulu, kaya mauniform amanesi, mapakitare onseyo tikalima tonje kuno kwa ndumbo, majinales akhale kuno kwa ndumbo, mapakitare oumba nsalu akhale kuno kubalaka, zonse tipangire kuno, mapakitare opanga zovala osiyanasiyana akhale kuno kubalaka. Tikapanga zimenezo anyamata onse ndi asungwana akuno kwa ndumbo azikapeza ntchito ku mapakitare amenewa. Ena akagwira ntchito mapakitare atonje, ena akagwira ntchito mapakitare opanga mafuta kuchokera ku ntedza, ena akagwira ntchito mapakitare osiyanasiyana amene ife UGM tidzatsegule madera onse ndi ndalama imeneyi 500 billion kwacha chaka ndi chaka kuyika mu ntchito za mapakitare. Anyamata athu ndi asungwana adzapeze ntchito. Tikufuna ali chaka ndi chaka pazizakhala ntchito zosachepera 1 million zimene Amalawi achinyamata chisungwana adzapeza ntchito. Munchito za mikoni, kuli mikoni yambiri kudziko la Malawi imene sinathe kuitsegula chifukwa chosowa ndalama zotsegulira mikoni imeneyo. Chotero ife UGM chaka ndi chaka tidzayika 500 billion kwacha titsegule mikoni.
migodi uno kubalaka kukanga mkude uko kulingodi wale ya 8 metals kumene mwawake ama pangira mafoni ngatamenewa mwala wamenewa ama pangira makompyuta ama pangira mascreen ulikulu 500 billion kwa jamene kitane ngako 118 billion kwa uchapu ya mkodu mene ucha wakuna ukanga mkude maunga ya madatu azibila kuchoni kwafuna njilo kumikodi ndiku mashop anyamadatu azibila kuzambia koma belt kwafuna nchito anyamadatu azibila kuno kubalaka kupanga mkude kupanga kizapo mseu wawela kuno kuna ndumbo ndi 500 billion kwacha titayambe kulopeteleza mochipa titani bigise njili ino ya ulimotsirida tizizalima kawili kapela katatu titayambe kuja katatu masiku titani bigise njilo za migodi titani bigise njilo za pangitare sosesi titabweleza njilo ya mbili njilo za mbili kwa nyamadatu kuongeza kwa 16 September mufandi kumene mulapotere UTM kuli UTM iwe ngoma itate kukonza moyo wa Malawi kapanga ndaye kukwanira chichokoja male kukonza leo yatu ni kukonza tigo latu likale tigo latu ino ni kutokozeni kwa mbisi kwa mnabwela duyamikireni kwa mnabwela mwandiona ineso na kuwa nani takoto kwa mbili tasangala ziko kwa mbili mumbaulaiteni zigomo kwa mbili kakuna jilani mbili ifanyoja inagu na kumaso kulani na president kuna ntumbo president kemi jilani kwa mbili kifama wela kuzawana antu kudela kuna kuli mafura yu kwa kwaya kwa nundi mbili ndaiso watu kuli mumba mafura yu kwa mwenye na boma matisi Septemba mukaleja ya bilia kulikanza kuno nise unaga kulomba kuja ukafika kuno kwa zamulise kumene makalesa kuliwanda kafika kumangoji amina jama kwa nanzulo aguza nuru kupanga maprogramu uli kupata misawina wamene mupata misawi kuli wabila masisi Septemba bano nalipo zeni nise umene kulisa ungalipo zera kuli mweleza jibuwa kulera kuno Kambali ya kuja kuleta matowe na kuja kizipulisa kumadalaini komasha nyumba ni nyumba asama kulika ukandi ya kuja apaka ya tuweke kesea wala kuno kunoso kuyananu amena ukila nchino ya imani imajibana na zusa wele kuli maone magasa la dino kumawili maone wanse komasha tini amena ufula wimi na upungu wa MP nguno ena ashokika kumabala na uposa jora bompano amena ufula wajibajika UTM Oyoga alizimani zina Atana mulini mwapia nchino yote manika malai muno na ngawuda kaa president mtu megia wai Ndiye kunongo wana kudia family amina kuna zibani wanaka mina simbo amina kuna kula epi kudela lio Omaiso makansala anu Ndiye amenewa amina kuna kula makansala kudela lino